sihambe songena kuye ivuleke sesa ngoba sidunyiswe lakhe. Yabona lana bakuthi ungena emall amacaba asemall avalekile. Kodwa nemo usondela ayasivulekela. Kodwa xa ungekangeni kuwo ingathi avalekile. Kodwa khawuphakamisa inyawo usonde ngento esesondela ngawo ayasivulekela. Kodwa xa ungasondeli kuwo ungawabona avalekile. Athi mhlawumbe noma ilihlo linga ngemvula kodwa imvula enkulu yesa. Sithatha inyawo lethu sibheka phambili ngokuthi yena kwelo lizwe sawungena. Balilizwe esilibekele lingenwa ngababambisi lakhe. Kwelilizwe bathandekayo esilidingelwe kungena balibambele igama lakhe. Abemhlabeleli noma besiwe ekuseni bayalethemba igazi lemvana. Baba sisiyekelelisa silibalanga uba uneze silibekelwe. Kodwa kungena ngoba uthe yena asoyike uzojoyela bathandekayo. Namhlanje siboyika siboyika saka uthenjiwe lizulu. Uneze siyabona lingena ngokungathembi ithwala. Uneze esilibekelwe asoyike mamela sekhaya siyangena ngerosi. Lithi Nkosi kwincwadi ezityhilelo zawubuzana izithunywa ngoba abantu abathandeka sebaloshinaka kawubuzana ingelosi ithi ngobana namhlanje singancika impahla ezinje kodwa zilungu siyaziwa kodwa siyalawanga laphakhona imababasha singasinela mhlawumbe kodwa ziwini ingubo esiyembathi ziyabazona singelosi alamanthanibabakasha ngoba namhlanje sinyatheleka kodwa ziwini ngoloshe zawubuzana ingelosi ngobanaba. Siyazile madoda siyile akubuzani thina kodwa kasesisisa ingelosi zethu ngobana bambethe umhlophe ngobana bambethe umhlophe mzotho ukuthi siboyika amehlo yakho selilungisiwe indawo yakho selilungisiwe imiphelo sesiyabulungisiwe siyazile. Ohluphekayo besifana ayinento nongenayo sebesifana nohlupho nethekile noma nethekanga sebesifana lethi nishiye nomama nisakhula sebesifana lethi nishiye ngokundewu sebesifana lethi izinto ndinazo ziphelile sebesifana hayi bathandekayo balalishe silindele kodwa into yethu ndizotsho namhlanje kunanegama likajesu kwinanokukholwa ayikuthandekayo ikudala ngokubenensebaliyotha namhlanje ukuthi ngulime kulebule ngilibhinile ibanga lami ngikucedile kodwa ngalesike ekhaya sethetheke ngesesike nayo asethetheke ezinto esidlule kuso ukuthi khona imigilime usatana beyibekile sanyathela saqoba kwenibingulomnya usatana beyempile sadlela sedlula kwenumakhafa ebezingelwe kuwo asilulekanga sidukanga kwakimimilelo ezela singena kule sahambuleka esilene madoda siyazila ukuthi base singenile siyawela siboyika.
lwethu. Kodwa bathandekayo, ihleliwe kwihambo esikhulu ukuthi noma singena inkosi ihleliwe, kodwa nisathi ukuthi uma beseyilanda seyibambile ngoba izulu liyazi ukuthi ugciniwe khona, wanyamezela simetha, wanyamezela mangi kakuhle, waligcina silakhe asoyike siyangena. Ezulwini safika sinqobe ingubeni nemikhaya ibekile. Isakala ekhembini kodwa masifika ezulwini safika sikwenzela kuhle ufikile nawe. Wenzela kuhle, wenzela kuhle, wenzela kuhle, wenzela kuhle. Kodwa kubona ihlala besibenzile lentelayo wena kudala bayeka lento bayasenda phela ukuthi kungamselutho. Kodwa siyini ngibona ulizwe sendiyabona sendiyabona wena sombekile sendibabile. Verse number 10. Liveni ilizwi likandikhoyo. Vani nje izwi likandikhoyo. Ninazihlanga libhengezeni nakwizichithe ezikude. Hayi kodwa ngingathumela namhlanje. Ubuliva kwethu siyalibabaza selibhengeza. Siyaphakama etekisini simemezele sithi khona zayo. Bamangala mali ukuthi uboleka imali ophela ubheke emsebenzini ngenakho xa sofika etekisini uthi khona zayo. Sasi kungenayo le phangela kodwa xa sofika uhlabela dikhona into osenze ngayo. Yeka ninganisho kodwa lapha phakathi kwenhlamba dikhona into phakathi engileyo yathi umhlabela ndinabo bonke ngoba wena izinto zonke umemeza igama lakhe neminyaka yakho uyisho ngiminyakelo kodwa xa sophakama umemeza umemeza ngiyisho liyabo ebathandekazi umemeza ngiyise esiyabona noma usekele sinyakhe kodwa yesho siyabona ashiyabo thetha abantu. Lothanda zayo ubuyela kuphosini yakhe nonamthwalo yabandla uyindaweni yakhe lapakashathali babasha nonamthwalo nokutelela abantu ngayo uyena esikoleni athi khona zayo kodwa ngolinyeke ngiyathela ingise ekuthale ngibalaze ngaye ngoba nento ngiyathela kodwa iyandisa kuye. Kanjani ngoba lafana sidumile ngoku kanti le nyaka esihlangene nayo ukusebenzisa kuloko sisemcela uzele kumamela saka wenzeka kuhle wasihlasela ngapi usibika amanga okusabula wenzeka kuhle wasibetha ngapha usibika amanga elanga mangekho wenzeka kuhle waginisela ngapha kanti sihlela ngezikhani madoda sasezulwini siyolapha amanga asezulwini abasezulwini basekhangile abasezulwini basithathisile siyangena. Liveni ilizwi likandikhoyo. Liveni izwi likandikhoyo. Ninazihlanga libhengezeni nakwizichithe ezikude. Noba siphuma apha siyoveza le nto besihleli ngayo. Siphuma njengabantu abagcwaliswe ekhempini. Xa sesifika siphuma njengempunguthi ezikaSamsoni. Ngoba uSamsoni